Pueblo manso, humilde, semper kla pa yuda un bes. Tur esnan ku tin mester e atenshon ku nan ta meresé. Formando parti di un pais, aunke chiki pero no skondí. Kargando e nomber Curacao, e kurason den laman Karibe. Ki gran pais ta nos Kòrsou, isla chikí pero grandi den nos kurason. Orguyoso nos tur ta di por yama nos mes yu di Kòrsou. Orguyoso nos ta di por ta yu di Kòrsou. Kòrsou ta dushi tambe bon pa tur esnan ku ta honr'é. Su naturalesa ta admirabel, su beyesa inkomparabel. Kòrsou pais bendishoná ku rekursonan natural, un vibrashon eksepshonal. Nos isla ta fenomenal. Ki gran pais ta nos Kòrsou. Isla chikí pero grandi den nos kurason. Orguyoso nos tur ta di por yama nos mes yu di Kòrsou. Orguyoso nos ta di por ta yu di Kòrsou. Kòrsou ta dushi tambe bon pa tur esnan ku ta honr'é. Su naturalesa ta admirabel, su beyesa inkomparabel. Kòrsou pais bendishoná ku rekursonan natural, un vibrashon eksepshonal. Nos isla ta fenomenal. Ki gran pais, e gran pais, ta nos Kòrsou, ta nos Kòrsou. Isla chikí, pero grandi den nos kurason, kurason. Orguyoso nos tur ta di por yama nos mes yu di Kòrsou. Orguyoso nos ta di por ta yu di Kòrsou. I've walked through halls with echoing pain, rooms of doubt and silent shame. But even there, where light seemed gone, you placed a whisper, soft but strong. In hollow places, you bring holy light, shining grace into the night. You don't rush, you don't shout, you move through me from the inside out. I tried to fix what time had worn, but you loved me in the scorn, in the cracks where I had failed. You planted peace that never pales. In hollow places, They say you bring holy light, shining grace into the night. You don't rush, you don't rush, You don't shout, you don't shout. you move through me From the inside out. From the inside out. Every scar became a song. You were quiet, but never gone. And now I rise in gentle flame, held by love, not bound by shame. In hollow places, You remain. In hollow places, you bring holy light, shining grace into the night. You don't rush, You don't rush, you don't shout, you don't shout, you don't shout. You move From the inside out. From the inside out. Out. You remain. Mi no ta mi so. Mi no ta mi so. Mi no ta desampará. Mi no sa kiko ta soledat. Mi ta bon kuidá. Mi ta rondoná protekshon. Esaki no ta un ilushon. Paso m'a deskubrí, m'a realisá. Mi ta bon kompañá. I semper bon guiá. P'esei mi ta entregá. Mi kurason ta trankil. Si mi ta bon kompañá. Divinamente bon kuidá. Mi no ta nunka mi so. Shelu kompleto. ta kompañá mi. E ta bon kompañá mi. E ta bon kompañá mi. E ta bon kompañá mi, kompañá mi. I don't walk this road alone. Peace walks with me like a friend. I feel love in every shadow and grace that never ends. Even in the quiet moments, I can hear the sacred sound. A whisper deep inside me, saying you are safe and found. Mi ta bon kompañá, semper bon guiá. P'esei mi ta entregá, mi kurason ta trankil. Si mi ta bon kompañá, divinamente bon kuidá. Mi no ta nunka mi so. Shelu kompleto ta kompañá mi. E ta bon kompañá mi. E ta bon kompañá mi. E ta bon kompañá mi, kompañá mi. Mi ta bon kompañá i semper bon guiá. P'esei mi ta entregá mi kurason den trankilidat. Si mi ta bon kompañá, divinamente bon kuidá. Mi no ta nunka mi so. Shelu kompleto ta kompañá mi. E ta bon kompañá mi. E ta bon kompañá mi. E ta bon kompañá mi, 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 kompañá mi. For di Bandariba te na Bandabou. E kurason di nos pueblo ta sklama ku fervor. E ke kambio. Nos tin mester di un kambio. Den aire tin un spiritu suspirando su kietut, demandando e lokual ku e tin derechi di dje, e ke kambio, e ke mira kambio. Pero a pesar di su doló, e no ta entregá. E ta semper fiel na su soño. O mi kurason ta posibel. Nos ta mira kambio si nos kambia nos mes. Felisidat, armonia den kas, ta den nos propio man. Ta den nos propio man. Prosperidat, provishon pa unitud. Protekshon, igualdat i hermandat. Tur esakinan ta alkansabel pa nos. I si nos kambia nos mes, si nos kambia nos mes. Sigui cana cabeza bao Hisa bista ariba pa bo logra siña Mira loke cu bo ta haciendo fout Stop di bringa y wanta otro trabao Ta alegre estoy biba bida rao Bon sa cuando ta yora pa djis logra lora Pa ta canto nos awe shelunan blauw Si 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 Ta abo cu mi mester resisti Pa Kòrsou no bai perdi Tende bon ke mi di no ta tempo pa ripiti Ban prima wo asisti Tai kini pika ba adverti Mal tempo keda leu fo'i mi Kòrsou ta chiki ma mi so no por dji Ku di ki nos por hasi hopi. Si, si nos cambia nos mes. Si, nos cambia nos mes. Ta mihó, nos ke ta mihó, yeah. Ta mihó, nos ke ta mihó. Felis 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 meinta bendishon pa Kòrsou, Aruba, Boneiru, Isla Riba i tur esnan ku ta mira nos na Hulanda òf otro partinan di mundu bon bini den bo programa Kòrsou a Spièrta awe riba djadumingu dia diesdos di òktober. Bo sirbidó Coach Glenn te awe pa sirbi bo ku hopi kariño i hopi amor. Anto konfiando ku tur hende ta disfrutando di bon salú i ku nan djadumingu a kuminsá bon i lo kontinuá asina. Ta un plaser pa mi sirbi bosan awe. Awe nos ta bai tin un programa interesante kaminda mi ta bai duna mi opinion riba e entrevista ku mi ta tin djaweps último den e programa De Frente ku Lupe Reyes, De Frente ku Lupe. Djis grato nos ta bai duna nos opinion riba esei. Anto mi ke bisa fo'i trempan Mi sa sigur ku mayoria di boso tin pregunta, boso por sinti boso liber pa hasi hasi pregunta, sea riba WhatsApp, kual mi tene abri mi dilanti kinan, òf via di no riba Facebook aki den nan via dje programa aki. Anto nos ta Nos ta kontestá tur pregunta. Manera bo sa mes a mira durante mi entrevista ku Lupe, tur kos mi a kontestá. Anto ku smak. Pasobra mi ta un hende así, mi ta gusta hende hasi mi pregunta. Ok. Kon a bai ku e siman anto kon a bai ku personan ku ta na Boneiru òf personan ku ta biniendo Kòrsou for Boneiru, kon a bai ku regata? Mi a tende tabata ta un éxito. Anke mi a comprende ku ta tin un incidente ayer of tanta ayer segun mi. Pero all in all mi a comprende ku tabata ta un momento, un experiencia ameno y placentero atrobe. Anto mi kier a felicita e organisadornan y tambe e bonerianonan ku. Nos a kai un rato afó, pero nos ta bèk. Nos kier a felisitá e organisadónan di e evento aya na Boneiru, Regata, pa un un successful un successful, boso no sa nos promé pregunta. Di e di un di bosan prome nan ku ta pregunta ta mi wak pa wak sigur. Hay un pregunta aki wak aki ok un hende a manda. Ok, aki rato nos ta bai over riba esei. So, aymenta nos ta bai manera mi a primintí, nos ta bai reakshoná òf duna nos opinion riba e entrevista. Pa kuminsá, mi tin ku bisa mi ta satisfecho ku e entrevista. Mi ta satisfecho pa motibu ku Na mi splika masha bon kla mes. Ami a aserká Lupe pa hasi e entrevista. Na promé instante mi a puntra un otro entrevistador na Hulanda, pero una ves mi ta na Kòrsou mi a kòrda riba Lupe, mi di e kos aki ta Lupe. Pasobra mi sa ku e entrevista aki ta bai viral, mi tabata sa. Oke, pa motibu di e tipo di persona ku ami ta, anto e tipo di matrimonio di ku mi ku Eva i nos famia. Anto m'a puntr'el, el a bai di akuerdo. Anto m'a bis'el, mi no ta bai bisa bo kiko bo ta bai puntra mi, puntra mi loke sea ku bo ke. Anto mi ke pa bo ta krítiko. M'a bis'é, ami personalmente bis'é mi ke pa bo ta krítiko. Anto e úniko kos ku ami kier a bai papia riba dje ta mi kier a laga mi públiko, mi oudiensia, mi community sa di mi boka ku mi a disidí di bandoná mi mi matrimonio. Ok, mesun kos ku mi a hasi tempu ku mi a sali for iglesia. Ya, anto mi a logra esei, anke un dado momento mi tin ku bisa si, pero mi no ta tin problema. Un dado momento Lupi a bai mas den e hanchi di iglesia, kual mi por mi por papia over di dje, pero no ta esei tabata e intenshon. E intenshon tabata ta pa mi papia tokante di mas sali for mi iglesia, di di mi matrimonio, anto mi a bisa e fetrimpan lo mi no bai papia nada malo di mi kasá pasobra e no meresé mi papia nada malo di dje. I no ta wise pa mi hasiel, pasobra si mi hasiel e ta ta un koi kobardia ta, e ta cheap, anto ami no ta tipo di hende. Dus esei mi no a hasi manera bo sa mes a mira, pero ora ku mi a wak mi a wak e entrevista diferente bia, pasobra ora ora ku mi ta grabando mi ta real time, mi ta gewoon kontestá, pero ora mi wak mi ta wak anto pa mi evaluá mi mes, anto mi a evalu'é di un forma krítiko. Anto mi ta completamente satisfecho cu e entrevista. Cu mi ta satisfecho cu mi contestanan pa motibo cu e entrevista a bira manera un studie. Si bo wak e bon, e ta un studie. Cualke hende cu ke siña, ta siña hopi for di e mei ora cu mi a papia, pasobra ta mei ora e ta ta. E programa tabata ta tres cuarto di ora, pero si bo si bo saka tur e propaganda ku tur e breaksnan ta mas o menos mei ora di di entrevista. Pero den entrevista ei ta mas hopi kos mes mi a papia bo. Si bo a ripará bon Lupe a dirigí e e programa pero tambe ta ta práktikamente den kòntròl di e kontenido. Pasobra ami tabata ta splika anto e kon a bon ta ku Lupe a duna mi espasio ku mi por a splika mi mes hopi bon. Ya, si bo ripará m'a papia no hopi kos pero m'a bisa hopi kos den tiki palabra. Anto ku esei mi ta hopi satisfecho ku esei. Siendo esei ta tin un parti, dos kos ku mi kier a bai pone énfasis riba dje, kual ta e parti kaminda ku un dado momento Lupe, ami ku Lupe tabata papia riba un kos spesífiko, anto Lupe komprondé robes. Anto e hendenan di e kanal a rewind e mand'é como si fuera e locual cu mi tabata bisa no ta berdad. Mi no ta bisa cu ta asina, pero como si fuera normalmente ora bo bek un cos asina ta como si fuera bo ta mustra ate e koki bo a bisa. Anto si esey ta e caso locual cu mi no ta kere ni mi ta spera pasobra mi conoce hendenan di TV Direct, mi ta bon cu nan, anto nan ta hendenan inteligente, si ta si ta specificamente nan haci e p'e motibo nan ora nan ta haci nan mes ridiculo pasobra hende ta hende ta bezi, pasobra e locual cu Lupe a puntra mi ta completamente for di contexto di locual cu nos tabata papia nos tabata papiando. Anto a continuacion mi ke bay mustra bosan mi ke bay mustra bosan e video ei, e parti ei pa nos por deliberá riba dje un ratu. Ya, donde mi tin ku bai? No, mi ta bezig aki no, mi ta bai. Ya. Mi ta bai duna bosan a kontinuashon e parti ei pa asina mi por splika mi mes. So mi ke splika mi mes. Ta e ta na su lugá pa mi splika mi mes. Anto mi ke boso skucha kiko kiko e ta puntrando mi. Anto despues e ta bin puntra mi kiko ami ta splik'el anto despues e ta puntra mi enteramente un kos anto nan ta bek e video. Ok, tira un bista riba dje wak un kos. Mi kita e comments aki. Ok, let's go. Awor mi ke hasi un pregunta, Glenn. Si bo por a hala tempu bek atras, no lo bo a traha lucha pa e ruptura aki tòg no tabata tin ku tuma lugá? Òf bo ta haña ku tòg e diestres añanan ku bo a hasi Mi tabata no mes kier a kos? divorsiá di mi kasá. Mi no kier a divorsiá di mi famia. Mi no ke. Mi no tabata ke. Pero mi no ta tin manera pa mi hasi. Ya? M'a hasi tur kos ku mi mester a hasi. Mi ta weli pa sigui dilanti ken ku bo ke bani mi kasá. Pasobra mi tin risí. Ami ta un hende ku no ta papia nada malu di mi kasá. Nada malu. M'a trese. Ku m'a sali for di matrimonio. Pero mi no tin nada malu di papia di mi kasá, pasobra lokual ku pasa den mi matrimonio ku mi kasá ta keda entre ami ku mi. Awor pero tin un pregunta ku un komprondé. Pasobra Glenn ta bisa mi ku ken ku ta bo drenta kuné awor ki bo ta sigui kuné banda di bo kasá. Mi komprondé. Bo a bisa awor ei, ami a komprondé. Bo ta bisa mi ku kualke relashon ku bo drenta kuné, un hende ku bo drenta kuné awor aki. Bo di ken ku bo drenta kuné awor aki lo bo keda kuné banda di bo kasá. Mi bisa ku ei. Bel ami a komprendé si. Si un hende kere a komprendé ku bo. Bis'é di nobo entonces ami a No, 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 bo a komprendé mi no menshon'é. Bo a bisa mi ki bo a kabi bisa, ripití loke bo bisa mi. Mi no ta kòrda kiko kiko tema ta. Mi ta wèn pa sigui dilanti ken ku bo ke bani mi kasá. Mi ta wèn pa sigui dilanti ken ku bo ke bani mi kasá. Ok, esei ta e parti kaminda nan a rewind e, komo si fuera mi no ta papiando e lokual ku ta bèrdat. Ami ku Lupe tabata papiando, nto ami a bis'é, ami ta welen pa sinta dilanti ken ku bo ke ku ke hasi mi pregunta. Lupe a interpretá ku mi ta welen pa sinta bandi mi kasá ku kualke otro muhé. Mi ta haña ku e ta make sense. Ken ku su doriai sintí ta bai sinta ku su kasá ku e otro muhé ku bo tin. E ta make any sense. Mi sa mes dikon Lupe puntra mi e kos ei, pero el a puntra mi pasobra e a komprendé asina. Awor ora ku el a hasi mi entrevista ei, no ta Lupe a hasi koi. Pasobra el a bisa mi duidelijk ku no ta e a pisa nan rewind ei. Ta nan hasi kos riba nan mes. So si nan hasié ku e intenshon di des mantelá mi, nan ta hasi nan mes ridíkulo pasobra e ta make sense pasobra hendenan ku a wak e video sa ku ta kompletamente fo'i konteksto nan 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 a lupia komprendé mi, ok. Dus esei ta un dje ku nan ku mi kier a para ketu riba dje sigur, anto mi ta spera ku bosnan ta komprendé. Esnan ku no ta komprendé por manda pregunta pa mi, mi ta mi ta kontestá tur pregunta. Ami tin miedu pa kontestá, pasobra ora bo ta biba un bida transparente bo no tin miedu pa kontestá, pasobra mi tin nada di skonde, oke. Anto si tin kos mes ku mi a hasi ku hende ta adres'é manera mi a mustra tambe mi ta mi ta rekonosé. Ami tin problema. Ok? E di dos kos ku sigur ku mi kier a papia riba dje ta e parti kaminda mi a bisa ku ami ta Dios. Den e programa aki mi a splika spesífikamente, kaba den diferente programa, ku nos ta Dios. Ok? Pero mi sa ku tin hende ta wak e programa aki ku ta nobo pa motibu di e echo ku e programa, e entrevista a bai viral, semper viral ta nifiká bo ta atraé hende. Ya, hende ku ta kaweta, hende ku. ku ke sa, hende ku ta interesá, hende ku ke informá nan mes, etcetera, anto bo ta hende nobo. Dus, kiko mi ta referí na dje ku mi ta Dios? Manera bo sa den iglesia, iglesia ta religion. Si bo papia ku iglesia tokante religion, nan ta bisa nos no ta religion, nan no ta religion, pero ta religion e ta. Ok, tur forma di iglesia ta religion. Tur, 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 tur. Anto nan ta mara nan mes na Bijbel. P'esei ora ku Lupe a papia ku mi tokante Bijbel, mi a bisa Bijbel pa mi awor aki ta un buki importante. Pero pa e parokiano, pa e kristian, Bijbel ta Dios. Anto e kos ku nan no ta paga tino riba dje ta ku nan Dios ta limita den Bijbel. So tur lokual ku ta wòrdu bisa den Beibel pa nan ta Dios a bis'é. Kual ta kompletamente robes. Pasobra mayoria kos ku ta skibí den Beibel Dios no a bisa. Si bo lesa Beibel for dje punto di bista ku tur kos ku ta den Beibel Dios a bisa, e Dios e ta number uno e ta frustrá, e ta e ta kruel, E ta un Dios ku ta kana ku dje nèrvio, ya. E ta un Dios ku ta ku ta polis hende, ku men ta konstantemente ta riba bo, pero al mismo tempu e ta Dios ku ta stima tur hende. It doesn't make any freaking sense. Ok, ami a lesa Beibel, studia Beibel, skrutiñá Beibel 40 aña. Ami tabata e tipo di cristian di iglesia cu no tabata lesa Bijbel. Mi tabata studia Bijbel. Mi ta tin dos buki, un, un Bijbel griego, un Bijbel hebreus. Ma lesa Bijbel for di punto di vista di, um, con nan ta yama? A aram a a lubida e nomber a arm aramatic cual ta e lenguahe cu Hesus mes a papia. Mayoria cos cu ta scribi den Bijbel cu nos ta lesa e significacion di e root word no ta asina. So ami no ta ta un hende cu a lesa Bijbel letterlijk, ma bay wak kico e significacion. Nan mi duna bo un ehempel. E palabra cu mi a duna Lupi, ami mes a bisa Lupi locual cu e pasobra nan ta nan ta nan ta cristian ta asina endoctrina cu nan ta purba discuti riba un cos cu nan mes no sa. P'esei ora cu el a bisa cu ora el a papia tocante di ken a bisa asina tocante Bijbel mi di abo ta referi riba Mateo den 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 Timoteo kaminda ta bisa tur scritura a wordo inspira pa Dios anto mi a break it down pa tur hende e palabra inspira einan ta nifica e rosea di Dios hopi cristiano sa. E root word hebreo i griego ta nifiká rosea di Dios. Tur Skritura ta rosea di Dios. Awor, ora ku Dios su rosea, no, e tin ku wòrdu interpretá tòg? Tur, wak, tur lokual ku mi papia awor aki, tur hende ku ta bezig ta wak mi tin ku interpretá lokual ku mi ta bisa. Anto tur hende ta interpretá lokual ku ta bisa basá riba nan konosementu, nan IQ. Go figure. Bo no por basa bo bida riba ku Dios, tur lokual ku ta skribí den Beibel, ta Dios a bisa. P'esei mes iglesianan ta konfundí asina. Dikon ta bisa ku iglesianan ta konfundí? Pasobra nan ta konfundí. Nan mes no ta komprendé otro. Nan mes no ta traha ku otro. Tende, si iglesia no ta konfundí no, dikon tin tantu asina? Tin mas tantu iglesia ku tin snack na Kòrsou. Anto Kòrsou ta konosí ku tin bòshi snack. Muchu, tin muchu iglesia pa un isla chikitu asina ei. Tantu na Kòrsou, Aruba, Boneiru. Muchu hopi. Dikon? Pasobra nan niun no ta kere den otro. Dikon? Pasobra si nan tur ta kere den e mes un Dios, den e mes un buki, nan nan ta huntu tòg, nan no ta traha huntu. Niun dje iglesia no ta traha huntu, nan ta usa otro. Mi sa ki mi ta papiando di dje. Niun pastor no ke pa nan miembronan bai un otro iglesia. Ni un. I know what I'm talking about. Ora mi habri mi boka papia di kant iglesia, mi sa ki mi ta papia di dje. Pasobra mi tabata ta te eden. Lider mi ta ta for di mucha. Fe ora mi a drenta iglesia, mi a bira un lider den iglesia. Enton ami ta un tipo di lider, ami ke sa. Mi ta scrutiñá. Ok? So, ora ku mi a bisa ku ami ta Dios, ta pasobra ora ku mi a sali for iglesia, mi a deskubrí e Dios ku no ta mará na e barera di Beibel. E Dios di e kristiannan ta un Dios ku miedu. Dikon bo ta bisa asina, Coach Glenn? Ok, let me break it down pa bo. Bo sa ku e iglesianan ta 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 ordená nan miembronan pa no aserká mi? Nan tin miedu di mi. Mi no ta kansa di bisa ku ei. Mi buki ku ta bai sali otro aña, mi ta kere otro aña mi ta sak'é. E buki yama E motibu dikon kristiannan tin miedu di mi. I kristiannan tin miedu di mi. Nan tin miedu di mi pasobra mi ta spanta nan. Nan tin miedu di mi pasobra nan tin miedu di e bèrdat ku ami ta papia. Nan tin miedu. Beibel ta bisa, nan Beibel ta bisa ku Dios no a duna nos un spiritu di kobardia, pero di kurahe. Pero nan no tin kurahe, ma ami sí. Ami sí tin kurashi, pasobra mi ta demostrá esei. Pero niun no ta willing pa sinta ku mi. Niun, dikon? Pasobra nan tin miedu. So si bo tin miedu ta nifiká bo no ta kere den bo Dios. E Dios ku nan ta sirbi, nan no ta kere den dje. M'a bisa bo, m'a bisa, m'a bisa Lupe un kos masha sierto, pero m'a bis'é pa tur e kristiannan. Sea bo ta kere den Dios òf bo ta kere Dios, ami ta kere Dios. Mi ta kere den Dios. Kere den Dios ta lokual ku bo ta tende, lokual ku hende ta duna bo. Pa pa kuarenta aña mi, bon pa trinta i piku aña mi a kere den Dios, pero ora mi a kuminsá kere Dios, iglesia no por a handle mi. P'esei kristiannan no por handle ami, Glenn Seferino Silvane. P'esei mi famia tampoko no por handle mi, pasobra nan a disidí ku nan ke sigui di ta kristian. Ami no! Mi no ta un kristian mas, pasobra Kristu no ta kristian. Kristu no ta kristian. Kristianismo ta religion. You understand? Anto ora ku mi a bai buska Dios fuera di Beibel, e Dios a revelá su mes na mi. Se, tende mensen, sea bo ta kere den Dios òf bo ta kere Dios. Dios ta nifiká kaminda ku bo ke top'é, ei bo ta top'é. Si bo ke pa bo Dios ta religioso, e ta sòru pa ta religioso pa bo. That's it. Pa mi e tabata religioso te ku trinta i piku aña. Pero ora ku mi a sali for iglesia, el a revelá mi den e Dios ku ta bisa mi ku ami ta Dios. Abo tambe. Tur hende ku ta riba e planeta aki ta Dios. Tur hende. Nos no mester di iglesia, pasobra tur lokual ku nos ke sa, de fakto nos sa kaba, pasobra Dios ta all knowing, Dios sa tur kos. So si Dios ta all knowing, ami sa tur kos. P'esei mi por sinta dilanti ken ku bo ta, kontestá tur pregunta. Mi no tin miedu di sinta dilanti niun hende. P'esei mi a bisa Lupe, mi no tin miedu di sinta dilanti niun hende, banda mi kasá tambe. Mi tene niks maka ku un otro muhé. Te ke pasa aki? Bo a komprendé? So ta importante pa boso a komprendé. Dus, E palabra ku mi a bisa, Mi ta Dios, ta pasobra mi a deskubrí ku mi ta Dios. Den mundu spiritual, nos tur ta Dios. Nos tur sa tur kos. Na momentu ku nos posishoná nos mes pa nos kòrda bèk, nos ta kòrda. P'esei awakening ta tumando lugá. Tende mensen, awakening ta tumando lugá sea ku nos ke sí òf nò. Tur hende ta experienciando awakening, pero tin di nos ta bring'é. Vooral esunnan cu ta kere den e Dios di Bijbel. Pasobra e Dios di Bijbel Ta un Dios ku tur kos ku ta skibí den Beibel ta esei ta konta. So, ami a disidí di basha e murayanan ku ta ta stroba Dios den su plenitut, pa mi haña e Dios di su plenitut ei. Bo no por pone límite na Dios. Bo no por pone límite na Dios. So, fe ora bo bisa Bijbel, tur lokual ku ta skibí den Skritura ta esei so ta Dios, anto bo a limita Dios. Ami no. Mi Dios no tin límite. So, si Dios no tin límite, si Dios bisa den bo Bijbel ku ta limita e Dios ei, si Dios den bo Bijbel ta bisa ku ami ta Dios, ki mi tin ku hasi ku e koi? Mi tin ku kere tòg. Génesis un 26. Salmo 82, 6. Awor bo ta kere tur kos den Bijbel, pero bo no ta kere e parti ei kaminda Dios ta yama abo Dios. Ami si. Sorry, si abo no ke kere, ta bo derechi. Pero ta un insulta ora mi bisa Dios ku mi no ta kere un kos ku e ta bisa mi. De facto nos yama ku arogansia. You understand? So, it's very important pa bo comprende. Ke meni, esaki ta mi punto di bista. Pa mi bai bek riba e, e, e entrevista. Mi ta completamente satisfecho ku e entrevista. Pasobra den entrevista mi a bisa lokual ku mi kier a bisa. Anto hasta mi a pidi despensa pa esunnan ku kisas ku ta sinti nan mes ofendí pa motibu ku mi a tuma e desishon ei. Pero mi mester a tuma e desishon. Mi a bisa ku e motibu di kon mi a bandoná mi matrimonio no ta pasobra mi no stima mi kasá. Mi stima Eva. Mi stima mi yunan. Mi stima mi nietunan. Mi no ta kere a divorsiá. Mi no ta kere a separá di Eva bou di niun sirkunstansia. Pero mi matrimonio ku Eva no ta sirbi ami mas. E ta strobá mi. Mi mishon den e mundu aki ta mas importante ku mi matrimonio, ku famia. Di bo tambe. Nos no a bini den e mundu aki pa nos kasa, pa nos tin yu, pa nos traha. No, nos a bini pa kumpli ku un mishon spesífiko. Esei ta lokual ku nos tin ku hasi. Pakiko bo ta kere hopi hende ta kibra nan matrimonio, òf bandoná nan matrimonio, òf bandoná relashon, bandoná amistat, bandoná yen kos? Pa motibu ku ora ku nan yega den nan midlife crisis, midlife crisis signifiká bo ta bira aware di bo mishon ku ta e kos di mas prinsipal. Anto una vez bo yega nan, bo tin ku skohe sea bo ta sigui bo mishon legumai tur kos i tur otro hende òf bo tin ku keda biba un bida frustrá. Dikon mi ta bisa un bida frustrá? Pasobra tur hende ku no deskubrí nan motibu dikon nan mes a skohe pa bini aki, bo no por biba un bida felis. Bo no por ta felis bibando e bida ku bo no a skohe pa bo bin biba akinan. Doesn't exist. Na momento ku bo deskubrí, bo kòrda atrobe kiko ta bo mishon akinan, anto bo kuminsá bib'é, e ora ei felisidat ta dal aden. Anto e kos, e kos mas bunita ta, niun hende no por duna bo felisidat. Nada no por duna bo felisidat. E úniko hende ku por duna bo ta abo. Na momento ku bo biba bo bèrdat. So, 13 aña largu mas sòru pa mi traha riba mi matrimonio ku Eva, pero e no bai. Mi mester tene. No ta kuestion ku mi mi mester a sali. Mester. I have no regrets. E úniko regret ku mi tin ta ku jammer ami ku Eva no por a make it happen. E no por a make it happen pasobra ami no por ta un kaminda anto Eva no un kaminda. Ke men nos a grow apart. Anto e growing apart ei Nos tur dos ta sufri. Anto ama disidí, Ami no ke sufri mas. Eigenlijk, nos tur dos tabata sufri pa motibu ku nos mes ta tin gana di sufri. Ama disidí ku mi no ta sufri mas. Anto es e e kos ta tabata stroba mi. Stroba mi den sentido, stroba mi den mi mishon. Mi ta tin ku tene kuenta ku mi famia i matrimonio, siendo mi tin ku biba mi mishon. Awor ki mi no mester tene kuenta ku niun hende mas. Niun hende. So, ta manera kos ku dado momento, wak, mi matrimonio tabata ta perfekto te despues ku ami a faya. Awor mi a faya. M'a arepentí, m'a sòru pa mi traha riba dje, pero ami so no por traha riba e matrimonio, ta nos dos tin ku traha riba dje. Awor mi no ke bisa ku mi kasá no a traha riba e matrimonio, pero ami a traha riba dje. Tur hende por tin nan opinion, pero ami por bisa. Ya, ami por bisa. Mi kasá por bisa enteramente otro kos di mi. Ami sa. Ok? Dus, e punto ta, mi por comprende tur hende su quietud, tur hende su opinion tocante di locual cu mi a bisa, pero ta mi ta doño di mi berdad. Anto mi no mester, osea, ora cu bo sa bo berdad, bo no mester defende. Bo tin cu just divulgue and that's it. Esnan cu conoce mi, sa. Esnan cu ta kere den mi, ta kere den mi. That's it. Berdad, no ta tur hende ta cualifica pa berdad. No ta tur hende por handle berdad. Pero, pa esun cu ta biba su berdad, esey ta su berdad. E no tin cuenta y razon di duna niun hende. And that's me. Mi a sòru pa mi ta sumamente polite ku mi públiko, pasobra mi ta un hòmber públiko. Ya. Si bo san wak e último diestres añanan ta ami so bo san mira. Ami so. Mi ta un hòmber di famia grandi, pero ta ami so bo san tabata mira. You understand? So, go figure. Dus esei ta lokualnan ku mi kier a Trese, ke men di no ta tin masha kos ku mi ta tin ku papia tokante di e entrevista pasobra mi ta sumamente satisfecho pa e entrevista anto pa mi that's it, I'm done. Si bo sa ripará na final Lupe puntra mi si mi ta den un relashon, si mi ta den un relashon awor aki. Pasobra ami ta un homber mi no por biba sin un hende muhé den mi bida, mi no por. Ora mi bisa mi no por, no ta nifiká ku no por. Ami a disidí ku mi no ke biba ku sin un hende muhé den mi bida. Ya, mi a biba 43 aña ku mi kasá, di mi 64 aña. Pero un dado momento no ta funshoná mas pa mi. Anto mi a sali, mi a haña un otro hende, mi ta huntu ku un otro hende awor aki. Ok, pero mi ke mantené un bon amistat ku mi famia, inklusiv Eva, mi kasá. De fakto, ami ta reach out konstantemente. Konstantemente mi ta papia ku mi famia, ya. Dus, pero mi tin ku duna nan espasio pa nan por proses'é. Ok, so, mi ta bai. Check e e preguntanan. Un hende a puntra mi riba WhatsApp. Un hende a puntra mi riba WhatsApp. Esther, kon ta bai ku e famia? Kon ta bai e banda? Kon ta bai ku e famia? Kon si mi sa ku hende ki hende ki mi sa ta ken ta Sara. Pero e ta manda mi, e ta hasi mi manda un pregunta, manda mi no sa ke pregunta ki ta pregunta di e programa. Pero si esei ta e kaso, mi famia ta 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 bezig ta prosesando e kos. Dikon? Pasobra ta mi a sali. Anto pa promé ku mi a sali mi a prepará mi pa sali. Anke mi a bisa ku mi ta bai sali si e situashon no kambia, mi a bisa e aña pasá, mi a bisa mi kasá si e situashon aki no kambia ami ta afó, mi no ta habri 2025 den e mesun situacion mas despues di diestres aña. Y m'a cumpli cu mi palabra pa motibo cu e cos no a cambia. Pero mi famia no, e cos bon di mi casá ta cu e ta rondona di tur e yunan. Tur e yunan ta sostene, ya, cu excepcion di ora e ta bay drumi ta su so, e tin cu deal cune su so, pero e ta bon compaña. Manera e cancion ta bisa. Y ami constantemente mi ta laga e sa cu mi mi t'ey, mi no mi no a bay lag'é anto mi no ke mir'é mas, no, mi t'ey. Bo kononé si e ta permití esey. Ora cu mi ta ta na Kòrsou e ultimo tres simannan, mi ta ta huntu cu ta tin dia hasta mi a invit'é on a date, pero un date simplemente como bon cu nos ta cu otro, ok. Dus e ta bon. E no e ta e tin ku prosesá e e e situashon pero e ta bon. Ok. Un hende ta pon bon dia rumannan ami ta señora di Aruba ku a topa ku Alaska mi ta kere ku ruman Glenn na airport di transito pa Holanda mi sa ta kisa aki bon dia ruman ami ta señora di ta señora di Aruba ku a topa ku Alaska mi kier sa mi sa ta kua mi sa ta kiko E ta manda kon un message. Ok, nan nos bai awo riba, wak tin mas. Ya mi bai riba e plataforma mes, pasobra tin, segun mi tin comments riba e plataforma. Of ta aki riba nan. Ah, Miriam, ta Miriam ta reacciona aki nan. Miriam Olivia di Aruba ta reakshoná, Miriam ta un persona ku ami a yega i coach. El a bisa ku mi huntu ku su pareha pa nos coach. Anto si tabata na 2020. Miriam ta puntra mi ku ke tu bai mi ta biba den mi karni. Ke tu bai bo ta biba den bo karni? Spesifiká ki bo ke men, Miriam. Mi ta biba den mi karni. Ki ki bo ke men di? Ke men di ku mi ta biba um, mi ta suponé ke ke men di ku mi ta biba ku un otro muhé. Mi ta kasá ku Eva ainda, mi ta den proseso di divorsio, pero mi tin un otro hende. That's my choice. Mi tin kuenta di rason di duna ningun hende. Awor si t'esei ta referí, si t'esei bo ta referí Miriam ku mi ta biba den mi karni, sí, den mi karni mi tin ku biba. Ok. E ta bisa ta difísil pa nos por papia asina, mi no ta komprendé kiko e ta referí. Nos no por interactua bon asina aki. Asina aki mi ta interactua. Pasobra ami ta hende ku ta bai drenta den polemica ku hende ku mi decision. Esaki ta mi decision, mi ta politemente laga mi hendenan sa, pero mi no mester duna, mi no mester duna niun hende detayes di mi bida. Hoeft niet. Ta mi decision. Ok, ke men di Miriam, mi ta kla ku kiko. Ok. Fanny Love Arts, Si ainda bo ta kasá i bo ta bisa públikamente ku bo tin un otro hende den bo bida sin ku ainda bo a divorsiá, ku tur rèspèt pa bo, pero bo no tin niun derechi di bin papia nada i ménos coach niun hende ku ta prepará pa drenta matrimonio paso no ta un ehèmpel. Esei ta bo opinion, Fanny. That's your opinion. I mi ta respetá bo opinion. Pero e ta keda bo opinion. Pasobra si un hende wak e programa aki, mira mi honestidad, anto sa ken mi ta, sa kiko mi por nifiká pa nan, anto e disidí e ke traha ku mi tòg, ta su derecho tambe. Dus mi ta aseptá bo opinion, pero e ta keda bo opinion. Mi ta respet'é tambe. Ok. Ok, Modian ta bisa, no, wak, Modian a manda un kos por mi. Danki pa e reakshonnan, mi ta, mi ta, mi ta risibí tur, anto mi ta boso mes ta mira, mi ta kontestá nan ku rèspèt. Pasobra ora bo sa unda bo ta pará den bo sapato, bo no tin mester defendé bo mes. Ami mester defendé mi mes. Mi sa ku hende no ta bai sinti nan mes ofendí, manera manera e e Fanny Love aki. Mi sa ku tin hende ta bai ta desapuntá. Mi sa ku esnan ku ta bai komprondé ta tiki. Mi ta sa. Pero bo mester prepará pa bo aseptá tur hende su opinion. Tur hende. Ok, pasobra no ta un kos fásil. Nos kultura, nos mundu ku nos ta den, no ta kustumbrá ku tipo di kosnan asina aki. Nos ta kustumbrá ku fe ora un hòmber disidí ku e ta bandoná su matrimonio, anke e tin motibu pa hasi el'e, e ta mal mirá. Ami no tin problema kuné. Mi ku esaki mi ta siña hopi hende si ku ta pegá den nan relashon òf den nan matrimonio pasobra ta hopi hopi di bosnan ku ta wak mi ta pegá pasobra manera mi a bisa niun matrimonio no por funshoná niun nos por manage nan ata mi a manage di mi 43 aña mi a manage e anto ki mi ke men manage Masha hopi pretenshon. Nos ta pretendé di nos ta felis. Ami no. Ami a disidí ku mi no ta biba e bida ei. Mi no ke biba manera tur hende. Un bida di pretenshon. Mi no ta felis, ma ma yam'é na su nòmber. Mi no ta felis den mi matrimonio mas. E mi matrimonio no ta sirbi mi mas. E no ta sirbi mi mas. So, mi ta preferá sali afó, keda bon ku nan, ku mi famia, si nan ta interesá den esei, ku mi keda den dje, anto frustra muri mas mas trempan ku mi tempu. I don't gonna do it, do, do it. Esun ku keda hasié, pero ami no ta hasié. Ok? So, uh, mi wak kiko mas tin aki. Ok. Um, Fanny di e no ta ofendí, pero e ta desapuntá. Naturalmente bo ta desapuntá, pasobra ami ku Eva a set up un, un, un bida matrimonio ejemplar, pero despues e no ta, e no, e no tabata funshoná mas. E no tabata funshoná mas. Mi kasá, mi ke boso sa ku mi kasá no ke separá di mi. E no ke separá di mi, e no ke divorsiá. Pero lamentablemente mi tin ku bisa e no hasi nada den ultimo lunanan pa duna mi gana keda. Nada. Lamentablemente. Anto m'a bin Hulanda fe aña pasá. M'a bai Kòrsou tres bia. Niun bia mi no a haña un motibu pa bisa mi ta keda tòg. Niun bia. So, ora un kos kaba no bo tin ku atmití ku el a kaba. E relashon ku ami ku Eva ta tin trinta i piko aña, el a kaba. No tin nada mas. Ami ku Eva no mester biba komo kasá mas. Nos por keda keda bon ku otro, pero komo kasá e no ta bai mas, e no por. I know what I'm talking about. Okay? So Fanny, mi disculpa. Mi ta comprende bo, mi ta feel bo, mi sa ku bo desapunto ta legit. Pero A man got to do what a man got to do. Ok? So, danki pa tur e reaccionnan, danki pa e reaccion di Modian Romano tambe, ku ta bisa mi ta eerlijk, mi ta aprecia esei. Si, mi ta eerlijk, mi ta siendo eerlijk. Bo komo ne? Mi ta, anto, e lokual ku mi ta hasi ta tuma kurashi, pero ami ta un hòmber di kurashi. Ami no ta, mi no tin miedu di papia bèrdat. Ok, pues esaki mi ta kere ta bira tur kos, si no tin mas pregunta, pa mi tabata un placer pa mi por klarifiká i duna mi opinion riba e event, e entrevista, manera mi a bisa mi ta kompletamente satisfecho ku e entrevista ku Lupe, mas mas dis a rektifiká e dos partinan ku mi ta kere ku mi mester hasi i mi a kontestá tur hende ku a papia kinan i reakshoná pasobra mi ta haña great ku bosan a duna bosan opinion, bosan no a hasi nada ku bo ta bisa no mi no ta bai reakshoná riba e koi. Djawor aki padilanti this is my life. Tin mas pregunta no no? A bisa mi ku tin mas pregunta. Ami no ta mira ku tin mas pregunta. Ami no ta mira. Mustra mi please un e otro pregunta ta. Mi no ta mira e otro pregunta. Kiko e otro pregunta ta? Duna mi. Ken ta manda e otro pregunta? Ingrid Glenn ta bisa, ok, Ingrid, mi no ta mir'é. Mi ta mir'é riba un otro telefon. Ingrid ta puntra, Glenn, ba bisa ku Satanas no ta bestaat. Mi ku Lupe pa bi. bisa ku Satanas a bin den bo bida, niun hende no a ris reskatá bo. Mi ta kòrda ku, bon, sa, Lupe a menshoná Satanas, ami ta, ami ta, ami ta papia tokante Satanas. Satanas ta eksistí pa esun ku ta kere ku Satanas ta eksistí. Satanas un, un, no ta Satanas a kibra ami ku Eva su bida, ami ku Eva a kibra nos bida. Dios ni diabel no ta kibra relashon. Hende ta kibra relashon. That's number one. E otro kos ku ta kibra relashon ta, si bo ta den un relashon ku no ta sirbi bo propósito, bo propósito mes ta saka bo òf saka hende for bo relashon. And that's exactly what a pasa ku ami ku Eva. Bo ta kere tur e hazañanan ku ami ku Eva a logra si nos a keda traha huntu, pasobra nos no ta traha huntu. Si bo studia mi bida e ultimo diestres añanan ta mi so ta tei. Bai bek wak mi trayektoria di bida den mayoria kos ku mi tabata hasi ta mi so tabata tei. So si bo propósito ta haña, bo propósito, mi ta papiando di tur hende, si bo propósito ta haña ku e hende ku bo ta huntu kuné no ta sirbi bo, yuda bo sirbi bo propósito, bo propósito mes ta sak'é afó òf e ta saka abo afó. Esei ta lokual ku a pasa ku ami. Tin mas pregunta? Di mes hende? Feliz djadumingu. Kiko ta Glenn su mishon? Ok. Mi mishon ta, mi mishon ta number uno traha ku hende. Mi mishon ta pa yuda hende komprondé ku bo no mester biba e bida ku e mundu aki ta stipulá pa bo. Ku e entrevista i e programa aki mi ta yuda tur hende ku ta wak e programa aki pasobra mayoria di boso ta di stok. Boso ta di stok den relashon, boso ta di stok den matrimonio, boso ta di stok den iglesia, anto pa motibu ku boso a wòrdu kondishoná ku una ves bo ta den bo no tin mag di sali. Mi t'ei pa bisa bo ku bo por sali. E úniko héroe ku bo tin pa liberá bo ta abo. Mi ta aki pa mustra hende ku tin un otro manera pa bo por ta felis i pa bo ta liber. Nan mi hasi bo dos pregunta. Anto mi ke pa abo kontestá bo mes. Pregunta number un, bo ta felis? Kontestá bo mes honestamente. Number dos, bo ta liber? Libertat ta nifiká no ku bo por hasi lokual ku bo ke, ora ku bo ke, e manera ku bo ke, kon ku bo ke. Esei ta libertat. Felisidat ta ora ku bo ta eksperensiá bida di un manera plasentero pa abo. Ya. No, bo felisidat no tin mag di ta basá riba otro hende. Abo mester ta felis ku abo mes. Bo mester por enjoy e kosnan plasentero di bida pa abo promé. Bo no por duna un hende lokual ku bo no tin pa abo mes. Ok? So e preguntanan ta drentando den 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 laat aki. Ki otro pregunta ta? E pregunta aki ta di Anne Michel Francisca. Den Lupe Glenn a bisa ku aki sinku aña iglesianan lo no eksistí mas. Kon bini? Bon pregunta. Aki sinku aña ta leu mes. E ta bay sosodé promé. Pasobra iglesianan no ta relevante mas. Iglesianan no ta bezig ta impaktá e planeta aki. Bo no por eksperensiá, bo no por impaktá e mundu aki komo iglesia si bo ta religioso. Religion ta mará na dogma ku regla. Religion ta keda den den rapture. Dos siman pasá na Lupe ta tin un par di pastor a bini papia tokante di tempunan final. Anto nan tempunan final ta ku rapture ta bin. Rapture no ta bin. Nos ta den tempu final di awakening. E lokualnan ku ta pasa. Si bo ripara, hopi di nos ta biba. Kos ta pasa, nos no sa mes. Tin asina tantu señal di kosnan ku ta pasa ku ta mustra nos riba nos awakening. Bo kurpa ta bisa bo bo tin ku awake. Bo sirkunstansia ta bisa bo ku bo tin ku awake. Ya? Pero nos ta asina di kondishoná pa biba den un mente religioso kristian ku nos no nos ta mes e kosnan ku ta bèrdat. Ok? So iglesia ta stòp di ta relevant. Dikon? Pasobra spiritualidat bo no por stòp e. Nos ta den nos ta den e di sinku dimenshon pa yega di shete. Kual ta nifiká ku bo ta bai mira e lokualnan ku iglesia tabata yama brueria ku tur e e kon ei ta bai sosodé. Bo ta bai mira kon abo mes ta bai kuminsá eksperensiá intuishon, milagernan, pasobra ta nos naturalesa. No ta asina ku tin un par di pastor ta bini pone man riba hende supuesto hende ta kura. Nos tur por kura. Nos tur por kura nos mes, nos tur por kura otro hende. So iglesia as long ku nan ta keda mara na religion, nan no por sigui eksistí pasobra tur tur hende ta bin bei. Iglesianan ta bira blo bashí. Si iglesianan kambia i focus riba awakening, nan ta bay keda existi. Ok? No lubida kiko mi a bisa. Denter di sinku aña, denter di sinku aña, wak rondó di bo, wak kiko ta pasando. Lokualnan ku ántes bo no por a papia tokante di dje, di spiritualidat, awendia ta esei nan bo ta papia riba dje. Wak riba YouTube, ora bo subi riba YouTube, Tin tur sort di informacion tocante awakening, awareness, spiritualidad. Di como ta kere? AI ta sumamente spiritual. AI ta sumamente spiritual. So I know what I'm talking about. Ami no ta papia nonsense. Awo pa hopi hende ta nonsense mi ta papia. Ok, ta nan derecho pa kere esey. Wak mi bida. Ami ta tin cuarenta aña di iglesia. Cualke hende cu tin dor yai sinti ta bisa si Glenn ta papia asina pasobra e mester tin un cos cu e sa cu nos sa pero nos ta asina ignorante cu nos ta acepta cu fe ora Glenn tabata tin cuarenta aña di iglesia el a sali ta diabel a basha abao diabel e ta. P'esei niun iglesia, niun kristian no ta aserká mi, niun pastor no ta sinta mi dilanti, pasobra nan tin miedu di e Dios den mi. Nan ta yama mi diabel, pero ta e Dios den mi, nan tin miedu di e bèrdat ku mi tin. You understand? So, iglesia no ta relevant. Mustra mi un iglesia na Kòrsou, Aruba, Boneiru ku ta impaktando e pais. Mustra mi. Mi Coach Glenn Silvani ta mas impaktante ku iglesianan. Pasobra ami ta bin dilanti papia lokual ku niun hende no ta durf papia. Di 2020 ku mi a sali bisa ku iglesia ta robes, niun hende no a reakshoná riba e kos di iglesia. You understand? So, kiko nan ta bisando? Despues di 25 aña. Ku tur lokual ku mi a bisa ta bèrdat. Lupe a bisa mi. Lupe Reyes a bisa mi. No, si, si mi ta robes, e por bin rektifiká mi. Ku ora ku e propaganda a sali di e, e, di e entrevista, diferente dje pastornan a aserk'é bis'el ku hala su atenshon riba e koi. Pasobra ami ta kere ku Lupi ta permití nan dikta den su programa. Ami no. Niun hende no ta dikta den mi bida. Mi tin e programa aki, niun hende no ta, niun hende no ta yama mi bisa mi Glenn, bo tin un pakati. Niun hende, pasobra mi tin kuenta i rason duna niun hende. Ken ku ta kontrolá bo bida i bo tempu, bo a pompa. Niun hende no ta kontrolá mi mi tempu ni mi kambio, ate kos, tempu i kambio. Ken ku ta kontrolá bo tempu, bo binti kuater ora i bo kambio, ta kontrolá bo destino. Si bo trabou ta kontrolá bo tempu, si bo ta duna bo trabou ocho ora di bo tempu, bo ta den. Si bo matrimonio ta kontrolá bo tempu, bo ta den. Si bo iglesia ta kontrolá bo tempu, bo ta den. Si bo gobièrnu ta kontrolá bo tempu, bo ta den. Bo no ta liber. Ami ta un hòmber liber. Mi ta un hòmber liber. P'esei mi por papia asina aki. I'm not afraid. Mi no ta hasi niun hende daño, pero mi ta ofendé hende sí. Pero mi no ta ofendé hende, hende ta sinti nan mes ofendé dor di mi. I mi ta komprendé. Mi ta hasi mi best pa mi ta respectful, pero I'm straightforward. This is who I am. Yo spero ku mi ta kontestando e preguntanan. Ok? So, Ya mi wak ku tin mas pregunta. Awe ta dia ku bo por hasi mi tur pregunta ku bo ke, pasobra despues di awe, I'm done, pasobra mi no ta bay keda papia riba e kos aki pasobra mi ta kla. Mi ta biba mi bida. Anto, ken ku topa mi ta mira mi ta biba mi bida. Ok, dus mi tin ku, mi tin, mi tin, mi tin hopi kos ku mi tin ku hasi den e mundu aki. Ainda. Mi tin 64 aña, pero mi tin mas hopi kos mes ku mi tin ku hasi. Ku ta parti di mi motibu dikon mi a bini aki. Which is the most important thing in my life. Ok. Mi ta bai um, pa un segmento musical. Anto si bo tin mas pregunta, bo ta hasi pregunta, provecha. Of nos ta sera e programa, ok? Dios dice ki mi ta back. Mi kier a toca mi cancion cu yama Revival. Esun cu tin tempo scucha e letranan di e cancion ki bon. Masha bunita mes. Djis aki nos ta back. I didn't ask for a second chance, but here you are, like circumstance, a touch that heals without a sound, lifting what was broken from the ground. It's a gentle revival, not a flame. No shouting skies, no thunder came. Just quiet grace, a steady rise, like love reborn behind my eyes. Mm. You came soft like a whisper tune, a melody beneath the moon. No preacher loud, no roaring crowd, just me and you and truth aloud. It's a gentle revival, not a flame. No shouting skies, no thunder came. Just quiet grace, a steady rise, like love reborn behind my eyes. Call it love or call it faith. You meet me in this sacred space. No need to label what you do. Your mercy comes and pulls me through. a revival that feels like you. Bueno, mi ta bek den e programa Kòrsou a Spierta. Awe den un programa interesante pa motibu ku nos ke trese aklarashon i tin algun pregunta ku a drenta ku generosamente mi ke kontestá tur pregunta pasobra mi no ke laga mi hendenan keda kologá. Oké. Awor Ingrid ta puntra Glenn, Bo a bisa ku Satanas no ta bestaat? Mi ku Lupe bo a bisa ku Satanas a bin den bo bida. Na mi klarifiká. Mi no a bisa ku Satanas a drenta, ma papia for dje punto di bista ku iglesia ta mira mi. Iglesia ta bisa ku Satanas a drenta den mi. Iglesia bisa m'a kai fe fe. Iglesia bisa diabel a tuma kontrol di mi, pero niun no a bin reskatá mi. Pa e hòmber ku a sirbi iglesia fiel, ora ku m'a kai fe fe, segun nan, ora ku diabel a drenta mi, segun nan, niun, no tin un pastor òf un ruman kristian ku bo bini públikamente bin bisa ku nan a bin reskatá mi. Niun. Ok? So. Um, tin un otro pregunta aquí. Ana Michelle Francisca. Um, no. Ana Michelle apunta, Kiko asina Glenn a sa ku nos no sa di iglesia? Masha hopi kos mes bosan no sa di iglesia. Bo sa dikon Ana? Bosan ta bishita iglesia. Ami tabata iglesia. Ok? Um, lamentablemente, lamentablemente segun mi Facebook a fake mayoria di mi videonan. E sinku videonan ku mi a saka na 2020, mi a desmantelá tur kos di iglesia ku bosnan no sa. Tin un diferensha entre esnan ku ta bishitá iglesia Esnan ku ta miembro di iglesia, anto esunnan ku ta iglesia. Ami a bira iglesia. Nan mi splika bo un kos, um, um, Ana. Bo no por menshoná iglesia na Antia sin menshoná Duo Gleva. Ami, mi so, ami ku mi kasá, ami ku mi yunan a impaktá iglesia. Anto nos a pone ku iglesia a bira popular fuera di iglesia. So, ki nos a hasi? Komo individuo, ma added value na iglesia. Komo pareha, ma nos a added value na iglesia. Komo famia, nos a added value na iglesia. Ora ku nos ta tin mester di iglesia, iglesia no ta tei pa nos. Mi ta reta ken ku ta pa trese e pastornan di tantu Aruba, Boneiru, Kòrsou bin sinta huntu ku mi. Mi ta reta bosnan. Nan niun no por hustifiká e koi. Esaki sí mi ta bisa. Ta tin dos pastor a kontak mi na 2020, unu di nan a bisa mi Glenn no papia. Mi di kuné, Sorry, bo ta lats. Anto e otro bisa mi, No ta dje bo kerdo ku bo, pero mi ta back bo up. Pero tòg nan a keda riba un distansia. Niun di e pastornan no a sera kabes bisa, Ey, Laga nos ban purba gana Glenn bek. You understand? So I know what I'm talking about. Ok. M'a kontestá Anna Mitchell. Anto riba WhatsApp tin un un hende ta puntra um, Ok, m'a gusta e kontesta aki. Bon dia Glenn, mi ta un light worker bou di e liña di un persona ku mi no ta menshoná su nòmber, laga mi keda anónimo. Pregunta, Bo tabata den un otro pareha kaba ora bo a disidí di sali fo'i bo matrimonio? Esei ta un bon pregunta. Aklará esaki pa e hendenan ku mente chikitu i tambe ku ta den e di tres dimension ainda. Esun ke ta duna mi hasi mi un bon pregunta i duna mi un bon konseho. E kontesta tabata ta, ora ku mi a disidí ku mi ta bai sali for di mi matrimonio, tabata ta un desishon ku mi a tuma pasobra ta un desishon ku mi a traha riba dje pa lunas na largu. Mi no ta tin niun hende den mi bida. Pero den e proseso ku mi tabata ta atendé ku e asuntu di Eva, mi a bin topa ku e persona aki komo un persona ku a impaktá mi bida. Anto e persona aki a bin yuda mi, anto dor di di yuda mi e persona aki m'a bin sinti un vibrashon ku e hende ki mi mester ta huntu kuné. Anto esei esei ta enteramente un kos, mi por prueba esei, ya. Pero no ta pasobra mi ta tin un otro hende mas sali pa laga Eva, pa motibu di diestres aña ku mi a purba restorá mi matrimonio. Esei ta e motibu. So, esei ta mi aklarashon. E otro pregunta ta, bo pareha nobo tambe ta kana e kaminda spiritual? Definitely. Mi ta konsiderá mi mes un hòmber bastante inteligente, in the sense ku mi ta tin 43 aña ku Eva. Eva a duna mi un un bida matrimonial di kalidat. Mi no ta baba ochi kos ei. So si mi ta huntu ku otro hende, e hende aki mester duna mi muchu mas tantu. Anto esei ta lokual ku ta pasando. Mi ta sumamente kontentu i satisfecho ku e persona aki. Anto e otro kos ku e ta puntra, e ta un persona ku a awaken i e tin bewustwording kaba? Yes! Definitely. Na mi bisa esaki, si bo bo ta parse mi un hende ku ta hopi bei den asuntu di awakening, e ta mi twin flame. I mi por prueba bo esei. Ok? Dus, um, sigui manda lus i amor den mundu aki, loke nos tur tin mester. Esei ta lokual ku mi ta hasi. Entonces esei ta lokual ku mi ta bai pidi tur hende ku ta bezig ta wak e programa aki. Si bo ta puntra kiko mi por nifiká pa abo, Coach Glenn i bo famia, lokual mi ke pa boso hasi, manda lus i amor den nos direkshon. No hasi redu. No spekulá. Manda lus i amor den e hendenan ku un tempu tabata di bendishon pa bosnan. Manda hopi lus i amor den direkshon di Eva i mi famia, pasobra nan ta esnan ku tine poko difísil. Ami ta di settle kaba. Ok? Esei ta lokual ku mi ta pidi di bosnan. Ok, promé ku mi bai na mi wak. Ok, Miriam a manda un par di voice message pa ami ki mi a bisa el ku mi no por skucha nan ora aki. Ok, ta skuch'é despues. Mensen, esaki ta bira tur kos pa awe. Tabata un plaser. Mi ta konfia ku bosan por a skucha mi kurason i no djis lokual ku mi ta bisa. Pero manera bosan mes ta mira i mi ta un hende mi ke ta transparente ku bosnan pasobra bosnan pa mi ta mi famia ya bosnan ta lokual ku ta yuda mi keda den balans pasobra mi ta haña di tur kos un tiki mi tin esunnan ku ta enkurashá mi esunnan ku ta duda esunnan ku ta kuestioná mi anto mi tin ku tene kuenta ku tur hende mantenendo mi bèrdat si anto esei ta yuda bo keda mas humilde posibel. i tene bo den balansa. Mi ke gradisí bosan kada uno pa bosan aporte i djawoki padilanti mi ta biba mi bida manera ami ta sintié. Anto mi ta tene kuenta ku tur hende pero mi no por pone tur hende riba ami su felisidat. Mi mester felis ku ami promé pasobra for di e fuente ei mi por duna. Mi no por duna for di un fuente ku mi mes no tin pa mi mes. Ok? Un bia mas tabata un plaser sirbi boso di e manera aki i mi kier a gradisí boso inmensamente pa tabata huntu ku mi den e segmento aki i invitando boso pa ta huntu ku mi den e programa di mañan. Mañan nos lo no bai amplia mas riba e kos aki. Yo wou mi I'm done with this. I'm gonna live my life. Mi tin mi mi bida personal, mi tin mi bida relashonal ku e persona ku mi ta huntu kuné awor aki, anto mi ke pa mi famia, pasobra mi ta kasá ainda, ta tin nan tempu pa nan por prosesá henter e kos aki. Ok, mi ke laga boso sa si ku mi mi no tin drama den ami ku mi famia, mi tin kontakto ku mi yunan, tin di nan ta komuniká ku mi konstantemente, dus nos nos ta bon ku otro, ok. Dus importante pa mi divulgá esei. Tabata un plaser sirbi boso i mi kier a despidí ku my favorite instrumental song i nos ta topa mañan ku Dios ke. Chau chau tur kos bon.